apnesi ve horlama hem hastayı hem de çevresini etkileyen bir rahatsızlık. Türkiye'de 5 milyon kadar uyku apnesi hastası olduğu düşünülürken tedavi görenlerin sayısı ise 500 bin civarında. Bu durumun tedavisinin teknolojik bir çözümü olduğunu biliyor muydunuz? Her şey genç girişimci Sefa Zülfikar'ın yüksek lisans tezi konusu olarak uyku apnesini seçmesiyle başlıyor. Hastalığın tedavisinde 3 yöntem kullanılıyor. Bunlar bir motor yardımıyla pozitif basınçta havanın verilmesi, bir dişlik takılarak alt çenenin öne çekilmesi veya dil ağzının dışında tutularak hava yolu hacminin genişletilmesi. Her üç tedavi yönteminin özelliğini minimal olarak bir araya getirip konforu arttırıyor, basit, kullanımı kolay ve taşınabilir Dormio adındaki ağız içi aparatı geliştiriyor. Ve Dormio da bu alanda sağlık sektörüne getirdiği pratik çözümlerle bu büyük pazarda kendine yer edeceğe benziyor.